ma, kopine armed force lahai kapekpek, kopine ma pu alam ke lake kachipuji alam si lo, athe ingsamjin pen ilitum ketokjir isi methang ahem, council ke methang adim along apotsi itum memorandum pidamji pu jok ke. Hadak hele pangbop ret pen, hadak hele nang-aprangrang pen, nang set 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 nang-esak. Kitur kesak kangjar ponsi haladak kachinek itum akorte atum aphan, ipi phurun po phurun atum aphan kaprek prek kachesong pinpo dak kevang atum aphan. Kopi pulo la-an ke akechokche ke thangbak itum pini hele tong kopine nupak rong pini kachetheng kachechok aphan nong dam kali mati ilitum. Ilitum abang ke Karbi akemang dolo, bang nangpinrem, bang emethang alongri along cheraikom ke bang jok ta aron dolo. Karbi nangbirangrang apor ahut anta, chesong anta longle lang pulote pirthe kedo pisi le dolang. Isi democracy pu, democratic country pu ke lahelo ma hoi ilitum along. Lasi ladak abang ke nangkang nangketheng nangkechok la-an angdeng si nangketheng nangkechoklo, komat kopine a terrorist atum aphansi ketheng kechok nang. A video do lake bado Karbi Anglong arat ta theklonglo. Ingjar set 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 aphu kesak. Kitur set set. Hele aling pen tok set set tok set set. Hele pen ke aphala amu kachedat amek doset doset. Komat apotlo, kopi apotlo. Achethok tum set tum set. Akecheng ardep set. Achoi kangsek kivung kesan pen chenglok, kopi pulo la-an set ke, mati komat tong ketoi abang do ma, ketoi abang dovek lake nelitum chinilo. Non asonsi, nelitum dak medical college alongsi dolo. Medical college dak pini areng hu keso dak bang 30 sosi dak areng hu so, as keso atum do. Komat ke hele amu ke kero abang dolo, hala Elina Terangpi alangli Karbi Anglong Women's Justice Forum Elina Terangpi alang man ke hele amu kero ajoine ari abang, ari rokroklo, lapen anpar abang ta la ketheng kechok la so-arlo atum a police kali pina sopinso atum ta so-arlo aphan sap varet theng aretlo. Kopi apot lake. Karbi Anglong nangkachari atum kopi apotsi la-an kelang remlo rat aphan. Jakong do pu aling le ber sisi theng sisi aning hangling klem reni pu aphan kali mati. So-arlo atumsi ahok peri ke so-arlo hijan si chepaphone tangte non abang ke sopinso atumsi kitur kesak akeng bethe akeng ar hala amek abang arvak arvak avi lisen lisen dak laso angdeng nangleroklo. Bang 30 sose. Non asonsi, Elina Terangpi, Jirsong Tisso puke alanglilo areng keso, la alangli talo, lapen anpar Angtong Ti ake ha, alangli talo, lapen Anon Singnar, Leferson Terang, Leferson Terang, lapen Bibison Milik, lapen Samson Hanse, pen chenglok dak penang atum lapuson areng hu keso atum dolo. Non dak ajak atum ke dak hospital si admit tanglo. Hadak X-ray klem nanglo, dak thurun e, angphun ching thurun e abang chepaklem un-e lapuson dak areng hu so nanglo. Si nelitum dak labang ke ning dukpik hangjang. Athe ilitum pini Assam angkangpi along, jasemet to Karbi Anglong along dak idi isi khei kevirji apor, khei kesung apor, akhei atum kerengji athai anta non sungtanglo. Kecho kejun asai na sungtanglo. Rat kesung ke dak ke tan kanghu kangsi non nelitum klemronglo. Lapu-an apor anta khei along la-an crisis kethelo. Halaso crisis apor ta jongsi pini chesong ta longle, isi ta chepado longle, arjap ta longle pulo tangte kopisi ladak ilitum kachipuji alam dolo, methang elongri, methang ehem, idim aklong pu chipu thai avelo ke. Lasi laso along abang ke chethan aling jong hele punoi, ladak ke DC lapen Tuliram Ronghang ke hai lake dak kacherap thedung. Athe hala DC abang ta CM aphan arjuje tik alangli ta klemkle. Lapen hala CM abang ta DC aphan ethebak kipusi pini la-an angdeng ke vang longpo. Athe SP ke lake atoi ni aling si bang klemji latum ke. Police force atum ke bang atoi ni si asi klemji. Pini ilitum DC Karbi Anglong, a DC Karbi Anglong, Karbi Anglong kechengsi dak methang Karbi hijan angbong si dak DC kemanlo pu pini aphurun aphurun poho karcho. Pini aphurun aphurun aphang alangliphan karcho dam ning cheparong dam tangte pini kopisi le do. Karbi hijan si cheber chatlo ke. Pini ason son dak ke ahokpet abang ke kebe nangji, kephlung nangji, bang mekri meklang kedo nangji ke bang pini ke bang akhei si do nangji. Aron re pen dak longle phelang nangji pini medi patta che-otdong che-otdong atum pini longle nangcherai bor-idet alangtum si pini pho nangji, alangtum si pini kat nangji, alangtum si pini laso mekri meklang tame non abang ke Karbi atum si pini avi ta bunang, Karbi atum si mekri ta bunang, Karbi atum si kat ta kat nang, Karbi atum si chesong ta chesong nang pulote dak Karbi atum lapen anpar katherak mi kopilo dolang ke. Dak Karbi Anglong kachari CM kehai Tuliram Ronghang dak therak re ma. Amarsing Tisso kehai MP alangli therak re ma. Karbi Anglong DC alangli, Nirola Phangchopi akehai pi alangli therak re ma. Karbi saise lo ke. Lasi halaso along abang ke alanglitum atoi ni kipi jo apotsi pini ladak la-an angdeng nangchinek longpo Karbi angbong along ke lason kachitur kachesak kachingjar lele puke lapuson ke Karbi Anglong along avepin lang, non det lang. Lasi non apor ke Karbi Anglong along atok ano kedo Karbi atum ta nangli party song chipupepin pen non prekjam asong along keklem atum asong ja atum, prekjam asong along kedo atum pi apotsi doklip, pi apotsi lamthe si chepaklang hedetlo. Kaprek aparty along keklem atum lo, kaprek lo charli asong along ke, ta keklem atum ta piklang pini KSA chingrum ni chingrum ni pini KSA kachingrum lo. Halaso kachingrum ke kachesong aphan si chingrum nangji ke. Tangte pini Karbi atum dak mekri meklang dak avi aphik pen kedo apor pini pi apotsi ingsamrilo tangte. Vangvedet nangbarvedet pi apotlo. Pini regional party atum ta pik, regional party atum pulo ingsamri ke. Pini ladak kaprek kaprek asong along keklem abangphu atum ta pik, ta pini pi pulo ingsamri ke. Lahelo si hedi, ethevet si ning duk meme lapen ning oipik. Ilitum sopinso aphan kachepapho sopinso atum ereng keso hala ke ning duk ave, ining duk do ke. So-arlo atum aphan, Arleng Saru aphan oso charbak chot atum aphan areng nangpasopi atum do. Akeng along amek roitangdet pen hala keroitangdet along si sap vakvak ladak masi. Avi lisen. Lang pen kecham kecham. Ning duk ave pe la, lahai alam. Ta pi apotlo pini kat lasi nikai ke ilitum ethe bar si Karbi atum ke avi along si kechokche kedo. Karbi atum ajin avi along Karbi atum halabangso aning kamatha Karbi atum nangkeplang nangkephi hadak kechokche ko pini along kechokche kethedung do ajoine si pini lapuson angdeng nanglelo. Pini elongle phelang nangthi-et. Pini emethang ehem elongle phelang thirklong ta elongle nangkithi ereng hu nangpaso la-an angdeng along jang jang chingrum thekthe puni Hemprek along kachingrumji ke helo pik alam lo. Hemprek ke jakong si hangchot. La longle non itum nangkithi bom ke lake N1 kente. Longle non nangkithilo. Halaso longle nangkithi haladak abangke itum bang ephan nangketheng nangkechok nangkangnek choi nangkiputot. Laso along ta jongsi arjapji puni penap penap dik Hemprek tong kaprek kesung along karjap halo helo pik alam lo. KSA kachingrum tong kaprek prek keklem hala ke helo pik alam lo. Lahelo ning keduk nai alam abangke. Lasi non jasemet pet abangke anuttin a-Karbi Anglong along Karbi atum atok anu abangke itum kachiputot, kachining, kachingnek choi, kachejong seroi, kachipu seroi pen anpar pen te ning isi pen karjap pen non kosonsi kapachunji ma, kosonsi karjap ma hala abangke itum kenangsot. Non nelitum ke non dak keso chelang bom lang tame keso le chelang bom ta iphurlo ke sonvet lo kamatha. Karbi aphan non nangkangnek choi hedi donmarli atum. Karbi Anglong arat atum nanglitum chematha iknoi. Karbi atum aphan non nangkangnek choiji bang aso atum bang akhei atum non pini labangso Karbi Anglong along non atomo nangkejap ke non detang lapuson Karbi atum Karbi asi angtong nangkejap ke. Non apor Karbi aphan nangkangnek choi nangkiputot nangningje todi ke non ason katherak meme angdeng ke avelo. Bang ke jo itum aphan eviction nangkephlungji pu atum si pini ke ketheng kechok kephlung lok netum si haidetlo. Pawan Kumar Rai abang voi jonvet, ne voi jonvet ami isi abiri kepaheno palangno thek pu ke ningje asonsi ante alangli ke ne inutvet sa Karbi Anglong Autonomous Council ke patimur nut. CM Tuliram Ronghang aphan ne ke parting det, MP aphan parting det, kadokave aphan ne tengsi Karbi Anglong Autonomous Council ke kachari long kasuli long pu arokom si manlo kente. Ahok ta ahok lo ke laso alam ke. Pini alangli inut si rai krim lo ke. Lasi eviction keklemkleji, halaso klemdet ason itum chesong ta jokloji. Ilitum ke alanglitum aphan labangso Sir Ronghang pangni along ke Karbi angbong along kopine kesung do, kopine keboi do, Karbi Anglong aphan karaikomji Sir Ronghang paman kesung keboi along karjapji aphansi alangtum ho, anghoi pilo pahai ta pahailo ke. Kangvai komane vote kejok kejokji hala helo pik alam lo. Tame jasemet anghoi along komatlo, komatsi kangni long ma, alangsi kelangji abang lo ke tangte. Tangte pi apotsi alanglitum pangve krang, labang ke isi ning dukpik alam, lasi alanglitum jasemet, labang ke kamatha nangji kenangsot, non keso atum aphan ta chelang nangji, CM Relief Fund pen pi nangji pu ta pupe, netum jat ta pupe. Lake amethang ta Karbi, pini dak areng keso atum do-an anuttin Karbi saise lapen council kachari atum anuttin Karbi saise pusi lake inut Karbi lapen Karbi a-ok avi do pule lake anuttin abangphutin ta lake chechini repo chingduk ning chingduk nai labang ke alangtum diya chohangvek nai laso abang ke. Acha, pini laso kachesong la areng ahu keso akhai bang ko-an do? Dak bang 30 keso se dak pini areng ahu keso. Bang 30 so se ladak bang 100 abat ke dak areng keso kesovek lo ladak. The ladak bang prat urlo, komat atum ke police atum na keso kachelang do, komat atum ke nelitum jongjong non keso chelang dak, dak bang koi bak dak keso non dak atum chelang bom. Lapen anparta mane aphan ke keso kachelang dun longle lapuson ta do. Lapu jo. Lasi amutpi bang non mek prang melo. Thur melo Karbi atum. Lake helo kachesong kapadusi. Laso akachesong jongsi ilitum jongsi un-e tanglo pulotangte kevangji lang akai along Karbi atum kachingrum pen kachesong lang puke rat bar belo lapen chesong ta ale belo. Tangte nanglitum labangso PGR, VGR along eviction vek nangji pu kachesong pini labangso kachesong along lathi charge mate, nanglitum aphan nangketheng nangkechok lapen firing hele pen an sitame nanglitum aphan nangke-ap nangkok ke kopi koson ajoine pen? Lake thang council an paleri puchot. Council an pali longle, council dam longle pu. Atumi hedong tangte hala usukat atum ke bang hadak Tata Mobile pontan si hadak an chesong damlo kente. Kaprek kaprek atum na dambomlo, ilitum na dambomlo ke. Nelitum ke na, methang ahem atum, pini Karbi Anglong Autonomous Council ke Karbi akhei adat, Karbi atum ahem atum, Karbi atum kedo dam nangji adim, Karbi atum karjap nangji adim. Halaso adim anta jongsi ilitum pini, pinpur alo isi pajir damlok anta jongsi la anta longle pulotangte ante kopisi chiputhai dolang. Hala nangkekhang aphan chot, pini council an chepali dam pen hadak lo pali damji pu kedamji aphan chotsi pini hele nang-aprangrang, nangketur nangkesak nangkangjar pu anang deng pulotangte lake akaprek kali, Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum alongsi adai, lapen lake alanglitum diya chohangvek nangji rat aphan. Lapen non apor rat atum ke pangthek nangpo. Phodet tinidet, mekri budet tinidet, avi budet tinidet kali, non apor abangke Karbi akhei atum songja kangvai. Lapen anpar abang na kapangthek, komat abangphusi kechok kechokche ma, komat abangphusi koson kopi ma hala abang jasemet pet non kapangthek nangji akenangsot itum ke, kaita songja langledet, kaita itum ke songja pangthekthe, komat abangphusi ko-an klem thekji, komat abangphusi ko-an arjap thekji, komat abangphusi ko-an angrai thekji pu ilitum ke langle. Ilitum ke kaita methang tangka patherong, party patherong, party amen pensi khei chojorji, song amen pensi khei chojorji, ilitum hala song deng sang lerok. Lapu jo. Lason ke thangta ilitum abangke panahok ave, jat ta kapanahok ave, itum ingsamjin pen vanglo, itum slogan hangbom vanglo, bang badu party aphan pupe, the ahoklo, Karbi Anglong Autonomous Council kachari, hala kachari anghoi kedo atum aphan le pupe tema aphansi puponte. Inut ahem, inut ahem along, ahem aripo aphan le pupe tema aphan lo jongam pokente. Aki bia dak vam aphan puam delo ke, kejong ke, arnam arni pen kejang ke, kechingnoi ke, inut ahem aripo pune, ahem aripo aphansi jongpo ilitum. Jong nangkoklo. Amarsing Tisso kehai aphan jong nangkoklo, Tuliram Ronghang kehai aphan jong nangkoklo. Lasi itum dak thangta public property kapahaino, government property pahaino pu thangnat ta puson ta ave. Athe ke isivet, nangtum council damri lapen damlongle. Hala council kedamji, council an pali damji, council a-gate an kapalisi memorandum kipi damji pu halaso alamthe apot abangsi pini la-an pin Karbi Anglong along lapuson ketheng kechok kachine ke ave pinlang bon kedamtang apor along ke. Komane apran damjui dolo, sitame apran damde pen monit aphan ketheng kechok kachine pen ingjar lele, sak lele, tur lele pu an abang la-an ke ave pinlang. Lake nangkelang rem binong, kheiso pu nangkeber binong, lake council kachari atum pangthek nangpo lapen rat atum ta labangso abangke lake pangthek pame nangpo. Tangte la nanglitum chesong labangso kachesong along soluk sodak chesong-et pen la nanglitum dak Rongnihang along sitame dak council kachari CEM Tuliram Ronghang sitame alangli vanglo. Alangli vang pen nanglitum aphan kopi nangchechak kang? Alangli dak kevang pen abangke ilitum kadokave ta theklonglo, amonit ilitum aphan nangkethan ateng pulo tangte, hadak vang pen ta monit pen kachetorko, kachingdoi, chingdoi pelak piluk, chibung pelak piluk, komat pen abang kapapho, halapuson, araki kangri kangkrang pen abangsi hadak ta vang. Isi khei pini mekri meklang apor, pini kepho kesung apor, karjapne apor abang alangli dak ingsamjin pen vang, hala kali kangri kangkrang pensi vangsi, CEM abangsi hadaksi, isi kangri kangkrang pen vangsi. Isi lamthe pu nangputekang la, neli, CEM Tuliram Ronghang neli order kipi kali pu laso order alangli kipi kali pu laso aputhak kopilo? Kali CEM ke lake law and order kali pusitame isi a-district along ke amutpi ka-control ke alangtumsi ka-control lo. Alangtum a-concern avepin pen ke lake klemdetji pu ke helopik lake klem un-e. Pini jongsi Karbi Anglong Autonomous Council kachari CEM kehai jongsi lake nerat de, lake netum amuluk, lake netum akhei, lake Karbi de pu jongsi ithebak pudop, nangpaphopiri, nangpasungpiri, pachesong nang, council vang apot pavang nang pu jongsi lengsam dop pen jongsi pupo asonte, pini lapuson soluk sodak avedet pulo. Tame non abangke ladak pen kachesong atum aphan nangkelang un-e, karjap atum aphan nangkeber kangtung, ase angtong aphan kidip hetji kangtung, halaso kangtung ajoinesi, jasemet ke alangtum atoi ni pensi pini asong ding kevang. Athe inut cabinet areng, cabinet areng pulo tangte ante, arnisi het tangte Tuliram Ronghang kehai ke ante hala panel discussion pen along ta ningjelo ke. Ne CEM pusitame, ne jonghele pine pusitame, ne under si, IAS, IPS pen chenglok, SP, DC angton ne control ne under si do alangli amethang si ningjelo ke lake kadokave ta chinilo lake Karbi Anglong. Itum arjulong phronglo. Tangte ante pini ke te lake thekdak alamlo ke ante. SP, DC pen chenglok, ICS officer pen chenglok, IPS pen chenglok angton alangli under si do. DC magistrate angton ne under si do pusi alangli ta chipulo ke arnisi lake kadokave panel discussion alongsi theklong phronglo haladak. Lasi halaso atenglo pulo tangte, lapen anparta lule ilitum ta Karbi atum ta. Lule. Kilule pu abangke inut cabinet areng, inut CEM, labangso ajakong horang kedo kethuplot pen ke alangli dak law and order ta alangli ajakong do, lapen anpar abang ta DC ta amutpi abang Karbi lo, DC pen alanglitum angbong kopine kachingvai chingsai pen pre-plan si lake itum anang nangpasiksak. Athe eviction abangke keklemkledetji si kethai, halaso keklemkledetji si kethai pu pensi pini itum abangke arjap nangkok. Lapen jongsi klemdet pulo tangte alangtum si ho-or pipo, nangchoropo puta pulo ke ante. Nang arjapdunpo, pini karjap ke lake nelitum nangliphan nangli against kachesong kali, nangli phitsi nangkarjapdunlo buli jamat hanoi pusi pulo ke. Seta alangli jongsi ethe theni pu pen, ephong ata, ephong phongni pu pen, pini ta lamsam pen pulo, penapdik ta lamsam pen pulo, penapdik an abang alangliphan abangke sodak pen pu nangkoklo. Alangliphan ining ithi pen pu nangkoklo, lamsam pen pu ta lam ining ithi pen pu nangkok, halaso apot abangsi pini ke alangliphan pinrem nangkoklo, keklemkledetji, keklemkledet apot ke. Stay order 22 household atum along pusitame stay order ke pen anpar hala kelongle 22 petitioner pen mane don ingkoi ra hini pen abat atum ke alanglitum klem melo ke. Council pen keklem tadi trading license than me. Hadak longle phelang ke council government alongle lang pulote halaso alongle abang alangtum cherai me ke. Tangte pi pulo cherai ret. Hala ke komane pen permission lapen law and order, law enforcement pen order ne mane pen chingvai nangji pu alam avelo ke. Hala ke council alongsi ajakong arnisi vet angbong alangtum order cancel det un. Abangke dak eviction klem abangke hem kimi si longbom, hemso kimi si longbom, hem chikimbom, JJM kimbom tangte hala ke katharli lo ma tangte. Pini hem katharliji pu abang hem si chikim, pini hem katharli pu abang business si chepathe, hala ke katharji angring lo ma tangte. Lasi abangke nang hiring ronglo, neng nek choi ronglo. Lasi Pini komane jongsi CM anghoi along ingnilun pusi ningkan pho vetji. Hala ningkan pho anghoi ajoine pen alangli ove ove asomar kuma akhei aphan kachedor ke halai kemesen angthek kali. Pini komane MP ingnilong ningkan pho vet, ningkan pho phitlo pulote alangli puthot ke lake aso putumar ni sinangle halaso ningkan pho ajoine pen pini Karbi atum ningkan pharo suri labangso paman halaso kachejor ke lake kemesen angthek kali lake anuttin matha nangji. Lapu jo. Inut Karbi Anglong CEM si kangri kangkrang pen vangsi nanglitum aphan nangkethan dehot kang mate areng nangpaso kangpu abang ke CEM a-otlo ma? Oh, lasi, laso abang ke jongsi areng ahu kapaso tekang jongsi ahokpet pulotangte hadak atum ajahak atum ningje atum dolo. Jongsi ahokpet pulote labang ke inut CEM ke a-ot kalilo. Labang ke thekdak alamlo. Hala ke rat atum si ingsaino, alangli ingsamjin pen vangsi dak nangchingki nangchethan nangji, nangchingvai nangji, same hadak vang pen nangchebhong long, nangchetorko rong, asonsi personal abang, personal kache-attack asonsi hadak abang man ronglo. Halaso abangsi ilitum jasemet lake ningdukpiklo, lapen neliphan jongjong tame nangpulo, nangli neliphan go back pu nangpuri, neli ta Karbi neliphan go back pu nangpuri, nangli neliphan nang-challenge nang, neli alanglitum aphan challenge le. Lapen alangliphan go back pu, alangli Karbi pule alangliphan go back pule pu kali, alangli Karbi Anglong Autonomous Council kachari akehoi nei pu apotsi alangliphan laso abang kipuchot. Klemnoi pu halaso abang kapaklemji aphansi halabangso atoi abang ilitum kipichot. Lake ilitum thangnat alangliphan Karbi pu pen le kelangrem kali, Karbi atum ning isipet, tangtong ne kachesong lang alangli ta nangnidunoi. Chesong rapet nang. Pini state government atum law enforcement nangpipo, arjap rapet chesong rapet nang, nangpapipo, nangpapide nang. Aphrang phrang kere ladak Karbi Anglong district kelong chengcheng along kente ASDC along regional political party atum CEM atum si kachesong jail kethapon kethapon tilo ke. Regional party along keklem kachesong aphurun aphurun tilo ke. Tangte pini ta alangli Karbi pen chesong rapet nang. Indefinite strike do pen Karbi pulo ke. Ingni rapet nang, chesong rapet nang ilitum. La la.